بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Лераме бусулба нах, таханлера хьехам, иншааллахӀ, вай хир бу уггаре коьрта болчу лазамах лаьцна. АллахӀ Дала уггаре вай лардеш, вайга само йойтуш, вай тӀехьехна долуш долу хӀума само ярца. Вай гена довла херадела дезаш долчу хӀуманашха, цуьнан гӀиллакхашха, ислам динехь цунах Дала аьлларг, Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва саллам аьлларг дуьйцуш. И хӀун ду? ХӀора стаг шен чохь, шен хӀусамехь долахо ву дола деш. Оцу хӀора цо дола деш долчу хӀуманах АллахӀ Дала цхьана дийнахь хоттур долуш ду хӀоранге. АллахӀ лекха хир волчу Дала субхьанаху ва таӀала вай лардина оцу зина бохуш долчу хӀуманах лардарх чӀогӀа муха лардина цо? Дала вайга омра дина: «ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا». Зинан герга ма хила шу, аьлла Дала. И баккъалла ирча хӀума ду иза, вон некъ бу иза. Дала Къуръан чохь, Суратул Исра чохь. АллахӀ Дала аша зина ма де аьлла ца боху. Шу зина дарх ларло аьлла а ца боху Дала: «ولا تقربوا الزنا», герга ма хила цу зина. Иштта хӀунда аьлла боху Ӏилманчаша Дала герга ма хила? И герга хилча стага я зуда, цуьнан герга оцу бараме тӀекхаьчча, сацалуш дац адам. Адам Дала иштта кхоьллина ду. «إن الإنسان خلق هلوعا وإذا مسه الشر جزوعا». Адам Дала заьӀап, гӀийла кхоьллина ду, шен хӀума хьакхаделча атта доьлхуш кхоьллина ду, шен дегӀан лаамашна оцунна чу долуш кхоьллина ду. Адам ша кхоьллина волчу АллахӀа дика хаьа массо а хӀуманчул а, вайначул а, вайн дуккха а хьекъалчаш, Ӏилманчаш шайга-шайгара тидар до, цхьацца хӀуманаш тӀехь, белхаш тӀехь опыт ю, кхин а ю. Делахь оцу адамна хаа йиш яц АллахӀана санна, ша кхоьллинчунна дика хаьа хӀокху стага, адамо деш дерг, цунна герга дерг, и герга хилча соцур дерг, доцург. Мила ву тӀаккха АллахӀал дика хууш? Цхьа а вац-кх АллахӀал дика хууш. الله أعلى وأعلم. Лекха хир волу АллахӀ ву-кх дика хууш, ша кхоьллина долу халкъах дерг. Вай, масала, цхьа хӀума йича, муьлхха хӀума вай цуьнан хӀуманах, адам говзаллица, Дала делла хьекъалца цхьа хӀума кечалла вай йича, оцу кечаллин функци, цо кхочушдеш долу хӀума, цунна тӀедуьллуш долу хӀума, цо дан дезарг ахь чудилличи, хьуна хаа ма хаьа, ахь и хӀума йина хилчи, и муха некъа тӀехь лела еза цуьнан Ӏадат. Иштта вай кхоьллина волуш волчу АллахӀана дика хаьа вайгахь долу хьал, вай лело дезарг, вай дита дезарг. Цундела Дала вай тӀехьоьхуш, вай лардеш боху: «ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا». Баккъалла ма вон хӀума ду иза, ирча хӀума ду иза, боху АллахӀ Дала. АллахӀна гергахь ирча хӀума ду иза, вон некъ бу шуна иза. Герга ма хила цунна. Иштта Суратул Фуркъан чохь АллахӀ Дала: «Ӏибадур-Рахьман», ша къинхетаме АллахӀ ву ша. Ӏибадур-Рахьман муьлш бу? Оцу къинхетаме волчу АллахӀан лайш. Дала «ӀибадаллахӀ» ца аьлла цигахь, я кхечу агӀор ца даьлла, и АллахӀ Дала далийна долу куц Ӏибадур-Рахьман, ши къинхетам царна цӀе йоккхуш Дала. Ар-Рахьман АллахӀ цӀе ю иза. АллахӀ воцчух цхьаннех олуш дац Рахьман. Берриге къинхетам чулоцуш долу хӀума бохург ду иза. И Ар-Рахьман волчу АллахӀ Дала шен цӀарца цӀе кхоьттина болу шен лайш, царна куц далош, уьш сийлахь бар дуьйцуш, Дала Суратул Фуркъан чу муха боху церан куьцаш дуьйцуш: «والذين لا يدعون مع الله إلها آخر». Уьш бу уьш, АллахӀ воцчуьнга, шайн Дела воцчуьнца, кхин цхьаьнгге кхойкхуш бац уьш, кхечу делашка кхойкхуш бац уьш. АллахӀ воцчуьнга кхечу делашка кхойкхуш боцурш бу уьш. «ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق». ДегӀ маьрша стаг вуьйш бац уьш, Дала бакъонца, масалан, вен чӀиран вогӀуш я кхидолу хӀуманна Дала шен хьакъ тӀедиллина долуш долу вер доцург, вуьшта лаамана, сайлакхана нах бойуш бац бусулба нах. «ولا يزنون», я зина лелош бац уьш бусулбанаш. Зина лелош бац уьш, шайн тайпа, шайн цӀий, шайн насаб лардеш бу уьш бусулба нах. АллахӀ Дала куц кхоъ далий цигахь, хаза куьцаш ду уьш. Оцу Ӏибадур-Рахьманашах хила деза вай. Оцу АллахӀ къинхетам царна дозуш долу, оцу АллахӀ шен къинхетам цӀарца хӀоьттина Делан лайш хила деза вай. Муха? АллахӀ воцчуьнга кхойкхуш доцуш, ваьшна гӀо лахарехь, ваьшна пайда-зен лахарехь, вай ирсе дарехь, вайн дахар даларехь, вай гӀовтта дарехь, вайша къинхетам барехь, вайша ялсамане дахийтарехь, жоьжахатех лардарехь, массо а хӀумангахь АллахӀе кхойкхуш. Маьрша дегӀ дуьйш доцуш, зина деш доцуш. Цунна юха АллахӀ Дала хаза кхо куц хьа а далийна боху: «ومن يفعل ذلك يلق أثاما». Амма и хӀума динарг боху, саг вийна хир цо, я Дела воцчу, Делаца накъост вина хир цо, Дела воцчунна кхечу делашка кхайкхина, я маьрша дегӀ дийна хир цо, я зина дина хир цо, يلق أثاما, къа дина цо боху доккха. АллахӀан гергахь къа дина, يضاعف له العذاب, цунна Ӏазап шалгӀа дийр ду ша, сов доккхуш, са доккхур ду ша цунна Ӏазап, يوم القيامة, къематчу дийнахь, ويخلد فيه مهانا, даиман оцу жоьжахати чохь валлор ву ша, إلا من تاب, тоба динарг воцург. Юха а Дала вайна шен тобан неӀ хьа ма йиллина. АллахӀ Дала тобан неӀ хьа йиллина вайна. ХӀун боху Дала? Даим хир йолу жоьжахати чохь валлор ву ша и хӀума лелош верг, إلا من تاب, тоба динарг воцург. ТӀаккха вайна хаьа, вайша тоба дан ларор ду, дац. Кханенаш йохку вай, кхане ца кхочу. Кхана хир ду олу вай, кхана хьо дӀавоьллина каро. Масане жима стаг дӀавулла баккхийча. Баккхийнаш буха буьсу, жима стаг дӀавулла. Масане жима стаг, воккха стаг дӀавулла. Кхане яц вайна хууш. ДӀаяхана хан ша дерриг гӀан хилла дӀадаьлла ду. Кхин цкъа а юхадогӀур доцуш. Хьуна гина гӀан дӀаяхана хан цхьатера ду. Кханенаш юха а гуш дац вайн. ТӀаккха вай тахана дехаш долчу хьолехь вай ма дац. Цундела лераме бусулба стаг, хӀара хьехам хӀора шега дӀакхаьчнарг, хӀара шена дӀахезнарг, цу хьолехь тоба дича, ма хаза ду-кх вайна тахана тоба дан. АллахӀ Дела вайна тӀеверзур ву-кх. АллахӀ Дала вайгара къобалдийр ду-кх и тоба. АллахӀ ша къобалдеш ма бу тоба. АллахӀ Дала даккхий къинош, вай ма дагара дина долуш долу и даккхий къинош, Дала хьарам дарал совнах цу тӀевуьгуш волу некъах ларло аьлла вай. Цу тӀевуьгуш долчу хӀуманах ларло. Яъни АллахӀ Дала хьарам дина вайна, ша воцчунна кхайкхар. Цу тӀевуьгуш долчу некъах ларде.